¿Conoces al ave que se llama tapacaminos? Bueno, resulta que es una ave nocturna que tiene una característica curiosa. Se posa en los caminos o carreteras, por eso se le llama tapacaminos. Y por acá ya vimos varios y estamos grabando con cámara lenta para ver si la cámara lo puede captar. Miren, ahí está, en el suelo, en el camino, y ahorita que nos acercamos va volando. ¿Lo vieron? Se los voy a poner de nuevo. Es una ave muy hermosa y es que en que vamos en el coche casi no se ve, solo cuando pues ya está muy cerca pues se va volando y siempre nos pega el susto porque no te lo esperas y vuela rápido.